Sí, bueno, están ahí. Yute, ¿A qué te? Ay. Mira, mira, hijo, mira, mira. Ay, Dios, qué feo. No parece que. Oh. Mayo guante. Mayo. No, el carro de él, el carro. Agarra bien tu blusa y te vas a quedar chévere. Puede, ya no. Ay, qué bonito. Mm. Pues Diga, vamos a comer. ¿No hay frío? Uy, ¿qué hay frío? ¿Qué es frío, hombre? Abierto. Y cada uno su hachi. Su hachi. Un hachi. está bien clara el agua. Tan clara que está. Tremendo. Ahí.
Ay, qué bonito. Préstame este. Y ahora no se vea tan... Cuidado ya. Cuidado ya, ven empezar. No, está fríísimo acá. No sé si está dentro ya. Como siempre hablando. No hay el café que yo quiero, Pati. Quiero un café, pero no hay. Mira cómo está de transparente el agua. Ay, qué bonito. Cuidado, te voy a sacar, ven. Ya. No te acerques mucho que te vas a caer. Ay, no, qué